Aduh, kena lagi ya. Kena nggak ini? Waduh. Mana dia cepat lagi. Ah, tunggu. Bantuin Muti yang Muti mencari. Pak, turun lagi yuk. Sudah jauh nih sama Muti. Turun aja Ki. Ayo Pak, turun. Ini nggak berani, Pak, turun.
HP-nya. Pak, lempar apa HP-nya? Tendang ya. Ini King. Papa, tendang ya ke sana. Jangan, Papa, jangan. Jangan King. Deket air ini tuh kayak bunuh diri. Hah? Ya, cepat, ayo. Ya, udah mentok. Deket-deket banget kayak mau bunuh diri. Udah jangan deket-deket, di sini batasnya. Ini tukang ngasih ayam, tukang ngasih angsa makanan ini. Wah, tapi angsanya udah nggak ada. Kemana yang ngomong-ngomong? Saya mati. Nggak tahu sih angsa mati. Waktu itu soalnya sama papa sini tinggal satu angsa, kasih makan deh. Jadi itu tahun berapa itu? Yah, udah lama. Ah, masih Udah lama. umur 2 tahun. Ah, udah lama banget. Nggak gawat titik-titik dari situ. Titik jatuh. Sama Cina ya. Jatuh dari situ. Kan ada YouTube-nya. Hah? Ada YouTube. Udah pakai celana ini. King. Ada segera tuh. Lari juga bisa. Tapi kalau turun susah.
hanapin. Ini. Apa? Apa? Di sini. Tinggal berani lagi turun ke sini tuh, tinggal dikit, tinggal kecil. Naiknya susah juga. Sini apa berani nggak? Yuk, naik lagi, bisa nggak? Mana lagi ya? Hah? Ke sana? Ya nggak bisa. Hah? Jatuh nanti. Mana bisa? Jauh banget. Naik ke sini. Rumah Om Eko tuh. Ya, kami lagi menyusurin sungai Cikeas. Sungai Cikeas. Kita menaik bukit menuju jalan raya. Ya Pak. Dari Hongkong ke Indonesia. Jauh banget. Nggak berani ke sini lagi. Ya, naik. Jauh banget. Naik ke sini. Rumah Om Eko tuh. Ya, kami lagi menyusurin sungai Cikeas. Sungai Cikeas. Kita menaik bukit menuju jalan raya. Ya Pak. Dari Hongkong ke Indonesia. Jauh banget.
Nggak berani nih kesini lagi. Ya, naik. Di lokasi di Riverside itu salah satu klaster di Bukit Gerias Housing Estate. Terdapat klaster Riverside, kemudian ada klaster Lagun. Sini ada klaster Lagun. Riverside yaitu di sebelah Riverside itu adalah lokasinya, di sisinya ada sungai Cikias. Ini adalah sungai Cikias. Salam dari Binjai. Baik. Ya. Oke, coba tadi bawa buat standar. Hah? Buatnya punya itu King itu Bawa. apa namanya, gimbal ya. Inilah kita berjalan sama cucu di sisi sungai Cikias, yaitu sungai di salah satu klaster dari Persat. Di sisinya sungai Cikias. Ini ah, pada hari Ahad tanggal 18 ya? Tanggal 2. Oh, Februari, Tanggal 20. tanggal 20 Februari. 20 Februari. Di sini sedang dibangun perumahan Lagun, yaitu klaster baru. Inilah sisinya sungai. Teman sekolah. Bukan. Kami lagi berjalan pagi di taman sisi Riverside. Pegang deh. Menutup. Ini adalah Pak pegang. Menutup nanti. Puri Malu. Sudah malunya. Ini malu kalau dipegang. Pegang. Nih yang paling gede tuh. Tuh. Banyak banget. Pegang semua. Lihat kemana menutup. Pak pegang semua sampai habis. Ya udah. Terus tungguin kita pergi. Nah kalau itu lagi, nah kita itu lagi. Ayo bantuin apa? Udah capek duduknya Pak. Ya, kok itu lagi? Mekar lagi. Ini sedang pembangunan. Hah? Klaster Lagun. Di sini keadaannya emang sepi. Memang cocok untuk istirahat. Karena situasinya sepi. Masih banyak burung-burung, Tapi masih banyak pohon-pohon. banyak hantu. Tuh, semua kelihatan sunyi. Suara Nanti burung, jatuh suara atunya. air. Deket-deket. Nah. Ya. Sekarang yang ini. Ya, Banyak di sini malu. tuh suara burung. Tuh ada lagi. Ya, inilah suasana di klaster Lagun. Masih ada burung, masih ada buah-buahan, buah manggis. Manggis. Pak bantuin cabut dong. Di sana nanti, jangan di sana nanti jatuh. Ya, minggir sini. Tadi apa lebih deket? Ya, itu lagi nggak duduk begitu. Apa? Bantuin. Ya, agak ke sini. Ini bantuin. Cabutin. Nanti di mobil gitu. Urusannya sakit kalau itu.
inilah keadaan suasana sepi. Keadaan. Suasananya hening. Masih banyak suara burung, masih terdengar suara burung. Masih banyak burung. Kelihatan. Ayo Pak, pergi. Kemana? Tunggu. Udah. Jalan. Jalan. Ke jalan. Jalan kemana? Sini, jangan pergi pinggir. Ini buah apa ya? Hah? Buah Jepang ya? Buah mangga. Ah, bukan. Oh, Ini daun apa? Tuh, daun. lihat ke bawah. Hati-hati, HP-nya jatuh. Pulang di sana.